Komisaun Organizadora ho Arbitrajen Timor-Leste atualiza ba públiku kona-ba preparasaun abertura Jogu Xanana Cup. Komisaun Organizadora ba Jogu Xanana Cup ho ekipa halo konferénsia imprensa hodi fó sai ba públiku relasiona ho abertura jogu ne'ebé sei realiza iha kinta-feira aban, loron 2 fulan Maiu tinan ne'e, iha Estadiu Munisipál Dili. Prezidente Komisaun Organizadora, Feliciano Perpétuo Ximenes hateten, hodi selebra aniversáriu avó Nana nian, ne'ebé iha tinan kotuk Relai FC realiza ona, iha fulan oin mós sei selebra avó Nana nia aniversáriu, ho ida-ne'e, komisaun prepara fali iha fulan ida-ne'e, hodi realiza atividade jogu ne'ebé sei abertura iha loron aban. Atu hatene informasaun klaru liután, tuirmai ita akompaña deklarasaun kompletu husi Prezidente Komisaun Organizadora. Tinan kotuk ita realiza husi komisaun, Relai Laleia FC, iha inisiativa mós hetan koñesimentu ou konfiansa husi ita-nia lideransa ou ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, hodi realiza Tasa Avó Nana ida-ne'e, hanesan fó atu dignifika naran ne'e rasik, ou figura ida-ne'e rasik no mós atu fó onra, selebra mós aniversáriu ita-nia maun boot, ita-nia tinan kotuk. I agora daudaun mós, fulan oin iha selebrasaun mós aniversáriu ita-nia maun boot ne'e rasik iha tinan oin. Hodi nune'e komisaun komesa halo preparasaun fali atu hala'o, atu realiza fali iha fulan ida-ne'e. No mós iha sei abertura iha loron aban. Hodi nune'e ita hotu hatene katak iha tinan kotuk iha dezentendimentu uitoan iha entre komisaun ho arbitrajen Timor-Leste, tanba ida-idak nia hanoin momentu ne'ebá la simu ideia ba malu, ou sá, iha mosu dezentendimentu uitoan iha problema ne'ebá. Ou iha tinan ida-ne'e atu realiza fali. Antes atu realiza, ami hanesan komisaun organizadora buka fali meius ida, hasoru diretór arbitrajen, no mós agora daudaun atuál prezidente Asosiasaun Arbitrajen Timor-Leste, halo koordenasaun, husu deskulpa ba akontese ne'ebé tinan kotuk akontese. Hanesan timoroan, ita mós tenke iha unidade, servisu hamutuk, ita hodi haree sériu ba iha eventu ne'e, tanba eventu ne'e figura importante ba ita-nia país Timor-Leste. Ita tenke organiza ho ita-nia espíritu vontade, hamutuk, hanesan ita tau konfiansa boot ba iha ita-nia arbitrajen Timor-Leste rasik. Tanba iha esperiénsia ne'ebé, esperiénsia di'ak ona, durante sira sempre iha refresh ba kursu ba iha arbitrajen nian, sira di'ak ho sira-nia level, ita tau konfiansa ba timoroan, arbitrajen timoroan para ita hamutuk asegura ita-nia eventu ne'e sei la'o di'ak liután. I ami antes atu preparasaun ba data sorteiu iha dia 26, no mós loron aban, dia 2 de maio, abertura ba Tasa Avó Nana. Ami, antes atu abertura, ami tenke bolu hamutuk fó halo press conference ba iha hadomi futeból hotu iha país Timor-Leste, katak ami arbitrajen ho komisaun agora servisu hamutuk. I unidade tebes, fó ideia ba malu nafatin, tau ideia hamutuk, oinsá eventu ne'e sei la'o di'ak liután, diferente ho tinan kotuk. Kona-ba kampu atu utiliza ba Tasa Avó Nana, agora daudaun iha alternativu, iha utiliza kampu rua. Ita hotu hatene katak kampu agora iha federasaun, kampu Federasaun Futeból Timor-Leste, iha utiliza agora sei konstrui, sei konstrui halo foun kampu ne'e. Ne'ebé ita utiliza kampu rua, iha kampu primeiru mak estádiu, ita-nia estádiu munisipál rasik. I depois, loron ida utiliza kampu rua. Loron jogu iha estádiu munisipál mós la'o, iha kampu Federasaun Futeból Timor-Leste mós la'o, to'o dia 12, dia 12, iha federasaun sei para, tanba dia 13 sei adia, sei sobu ona, entaun ita sei utiliza estádiu mesak. Depois Copa FT mós, ami halo koordenasaun ho sira, kompetisaun, i estrutura Copa FT nian katak sei abertura mós iha dia 9. Hodi nune'e ami halo koordenasaun, sei hasoru Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura, ami sei fahe oráriu. Entaun iha semana ida sei iha, semana ida iha jogu neen. Segunda, tersa, kuarta sei utiliza husi Tasa Avó Nana. I kinta deskansa para manutensaun kampu. I depois kinta, sesta, sábadu, domingu, Copa FTR sei utiliza. Data fiksu ba Tasa Avó Nana sei abertura iha aban, dia 2 de maio. Sei ensera ne'e iha fulan Jullu. Maibé data fiksu ne'e seidauk serteza. Tanba ita atu data ensera ne'e ita sei koordena mós ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik. Ita sei koordena, iha atu ajenda Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tanba agora prepara servisu ba ita-nia país rasik barak hela. Entaun ita sei mantein ajenda, se abertura mak ami halo koordenasaun bele ba, iha abertura iha aban. Maibé data fiksu ba enserramentu ou finál ne'e sei koordena ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru. Iha data saida loos. Sin, ida-ne'e mós ami presiza fó sai duni. Tanba hanesan tinan kotuk mós ami fó sai kona-ba patrosinadór husi ne'ebé-ne'ebé. Iha tinan ne'e hanesan ami realiza nafatin hanesan tinan kotuk. Kona-ba prémiu husi patrosinadór sira, orsamentu ne'ebé sira fó, ami sei la foti mai komisaun kaer para atu jere, la iha. Maibé ami hanesan prémiu ne'e ami fa'an ne'e. Ami bá halo koordenasaun ho patrosinadór ne'ebé mak prontu atu sai patrosinadór, hanesan fó prémiu ida aniversáriu hanesan ita-nia maun boot nian. Hanesan primeiru lugar sira mak prontu fó, hanesan agora ita prepara eventu ida-ne'e ba aniversáriu maun boot nian 78 anos. Entaun, ida-ne'e ami fó ba kompañia ne'ebé, ou emprezáriu ne'ebé, patrosinadór ne'ebé mak prontu atu fó prémiu 7.800 dólar. Tuir avó nia idade agora. Ami tama iha emprezáriu ita-nia nasionál, husi lokál ita-nia rasik, la iha rezultadu. Ami bá fali husi patrosinadór seluk hanesan mós ita bá iha banku, baibain patrosinadór ne'ebé hanesan di'ak ba iha eventu seluk. Entaun, primeiru ami bá iha BNCTL ita-nia banku rasik, banku nasionál. Bá BNCTL, maibé husi marketing hetan kontatu katak sira tinan ne'e labele apoiu. Agora ne'e ita fó prioridade fali ba iha banku ne'ebé husi nasaun seluk. Ne'e nasaun viziñu, ami bá tenta husi Mandiri no mós husi Banku BRI. Konsege sira rua, ida foti terseiru lugar, ne'e mak husi Mandiri, no mós Banku BRI foti primeiru lugar. Sira foti 7.800, maibé sira haree ba, sira bele, sira prontu fó 7.800, mas sira haree fó ne'e ladún, ita haree ladún furak. Maibé sira sei fó bónus tan aumenta, ida 7.800 ne'e baru di prémiu, sira 200 ne'e sira fó bónus tan. Entaun sira hamutuk primeiru lugar ne'e sira prepara 8.000. Sira fó 600, 7.800 ladún, ita haree ladún furak ida. Ne'e mak sira prepara fali ba 8.000. Ne'e husi BRI, Banku BRI, agora ita hatene katak sira mak sponsor ou patrosinadór prinsipál. Depois masa sponsor utama. Depois segundu lugar foti husi Telemor. Sira prepara, natoon ami halo primeiru ho 4.500 ba segundu lugar, husi Telemor rasik. Maibé ami haree katak ita-nia lideransa, ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru moris iha tinan 1946. Entaun ne'e, ami foti fali ida 46 ne'e, entaun prepara ba segundu lugar, ba segundu lugar ho orsamentu montante 4.600 dólar. Husi 100 dólar ne'e prepara fali husi orsamentu ne'ebé inskrisaun husi grupu sira, ami aumenta fali ba, halo kompletu 4.600. Depois terseiru lugar, sira husi Mandiri, sira mak prepara terseiru lugar ba iha Tasa Avó Nana, ho montante orsamentu 3.000. Depois, kuartu lugar husi Asosiasaun Xineza, Asosiasaun Xineza sira kria asosiasaun ida-ne'e. Ami bá halo, sira halo proibidu, sira apoiu orsamentu ho 2.000. 2.000, mas ita haree ba prémiu ne'e tenke iha balansu husi distánsia entre prémiu. Entaun ami dala ruma prepara 1.650 dólar. I 250 ne'e sei prepara fali ba iha kona-ba atensaun buat seluk. Depois, ba iha kompañia ho naran Virne, Unipessoal LDA, ne'e sira mós apoiu 2.000, ita haree ba iha, agora daudaun, ita mós iha ekipa ida fair play. Hodi nune'e ita bele fó enkoraja ba klube sira ne'ebé partisipa. Hanesan halo motivasaun sira, hanesan enkoraja para labele hamosu konflitu. Entaun ita tenke halo prémiu ba sira, para sira bele hatudu sira-nia jogu fair play, sira dixiplina. Ne'e husi klube 32 ne'e, ne'ebé mak la hetan kartaun Kartaun kinur, no mós la iha problema ruma de protesta arbitrajen, protesta komisaun iha tékniku, entaun sira dixiplina, ya. Hodi nune'e ita mós prepara prémiu ba sira. Maibé ami seidauk deside katak prémiu ba sira hira. Ne'e, mas prepara orsamentu ne'e, husi kompañia vir ne'e 2000. Ami sei haree ba iha ekipa fair play, ami sei haree ba mellór jogadór, mas mellór jogadór husi mós orsamentu ne'e, depois iha mós mellór markadór, mellór markadór mós ita hatene katak ami fó sai nia montante orsamentu katak ita hatene, ita-nia maun boot, Kay Rala Xanana Gusmão, moris iha dia 20 de junho 1946. Entaun, ita foti ida loron, fulan Juñu, 6, fulan 6. Entaun, ita-nia prémiu ba iha mellór markadór, sei ho 600. Ba iha montante orsamentu ne'e ba iha mellór markadór. Depois, iha mós mellór guarda-redes tinan kotuk, sei iha mós prepara troféu ba sira, ho orsamentu. Montante ami labele fó sai, depois de finál ami sei fó sai. Orsida, sira labele sai ne'e kona-ba ne'e bele mosu konflitu fali. Depois mós, iha mós Delos, kompañia Delos, apoiu 1000 dólar, no mós ho bebida sira-nian husi Delos rasik. Kaixa hira, ami sei pedidu ba ne'ebá katak ami husi komisaun prepara ona diferente tinan kotuk, ita hakarak ida-ne'e iha progresu. Hodi nune'e, ami komisaun prepara bainhira klube ne'ebé ultrapasa ba iha ronda 16, ita biasa, ita baibain bolu oitavu finais. Esa bahasa Indonesia 16 besar. Klube 16 ne'e, ou klube 16 ne'e. Bainhira kalau klube ualu sei bota fora. I klube ualu sei ultrapasa ba iha kuatru finais. Entaun, bainhira iha kuatru finais ne'e, klube ualu ne'e, nia sei simu prémiu, hanesan prémiu, ami prepara ona orsamentu, husi Delos ne'e 1000 dólar ne'e, tenke ser hotu ba prémiu ida, prémiu de jogu ne'e. Entaun, ami prepara Delos kaixa rua. No mós ami prepara 75 dólar ida. 75 dólar ba klube ne'ebé ultrapasa ba iha kuatru finais. Entaun, nia simu 75 dólar, no mós Delos kaixa rua, ba klube ne'ebé hanesan vensedór. Depois klube ualu ne'ebé ultrapasa fali ba iha kuatru finais, nia atu ultrapasa ba semifinál, nia sei hetan mós prémiu. Tanba ita haree, utiliza 75 dólar ne'e, klube ualu, hamutuk tiha ona 600 dólar. 600 dólar. Entaun, sei restu ne'e sei iha 400. 400 mak prepara fali ba kuatru finais ne'e, klube haat sei bota fora, klube haat sei ultrapasa ba semifinál. Entaun, sira sei simu fali kada klube ida ultrapasa simu 100 dólar, no fatin ho Delos kaixa rua. Ne'e mak orsamentu ne'ebé husi Delos ne'e. Depois, iha mós orsamentu apoiu husi Timor Gate, 1000 dólar, husi Timor Gate ne'e. Ne'e ami prepara ba iha, hanesan, por ezemplu, ita haree katak kuandu jogu la'o fulan rua, presiza fasilidades. Iha buat barak mak print banner sira-ne'e, ita hola água para ba iha servisu arbitrajen tékniku, no mós iha komisaun ida mak apoiu ne'e, ita presiza hola bee, depois iha mós orsamentu ne'ebé apoiu ne'e, restante ami sei haree ba buat seluk, por ezemplu, prepara dokumentu sira ne'ebé durante klube sira prepara mai, komisaun utiliza ba sira konvite sira-ne'e, sertifikadu, buat barak, ba medalla, troféu, oioin, ami komisaun prepara. Ne'ebé orsamentu sira-ne'e, iha enserramentu ami sei halo relatóriu finál sei aprezenta. Ami husi komisaun, maske jadi ki, husi dala oan, ami sei organiza eventu ne'e ho onestidade. Hakarak transparente ba iha hotu-hotu para sente katak eventu ne'e ita hotu-hotu nian. La'ós ami komisaun nian, maibé klube ne'ebé ami-nia forsa no arbitrajen ne'ebé apoiu ami, ami-nia forsa tékniku sira-ne'e, ita hotu nian. No mós Timor, eventu ne'e hanesan ita hatene katak Avonana ba ema hotu. Entaun eventu Taça Avonana ba ema hotu. Hodi nune'e ami hakarak onestidade. Ami fiar katak orsamentu ne'ebé prepara husi komisaun, ami sei utiliza hotu tiha ona. Depois, ba mós iha husi governu nian mak, husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Ne'e apoiu ba iha, por ezemplu, agora daudaun ita utiliza arbitrajen Timor-Leste. Ba fee arbitrajen nian, iha tinan kotuk, diferente tinan agora. Ita tanba agora iha polítika katak arbitrajen Timor-Leste hakarak unidade, servisu hamutuk ho komisaun, atu servisu hamutuk, fó ideia tau hamutuk, halo di'ak liután eventu ne'e sei sai di'ak, sei furak liután tinan kotuk. Ne'e mak ita bele hatene dehan ne'e iha progresu tinan ne'e. Hodi nune'e, fee arbitrajen mós sira husu apoiu ami, hakarak hamenus uitoan, sira hamenus, ba servisu hamutuk. Ami halo tiha fee ne'ebé mak durante ami halo akordu, kontratu ho arbitrajen Timor-Leste. Kódigu tékniku ne'ebé durante ami foti husi FIFTEL rua, husi RFTL na'in ida, ne'e, na'in ida, na'in rua, ne'e ami tékniku hatene liu. Depois mós husi Liga Futeból Timor-Leste, ami foti na'in rua, servisu hamutuk mós, tékniku husi komisaun nian, husi lalehan sira, juventude lalehan ne'ebé apoiu komisaun, sira ami tau hamutuk, depois haree fila ba sira, ami lori halo pedidu ida ba iha Ministériu Desportu. No mós, dala ruma ita mós presiza seguransa mak apoiu. Depois iha mós primeiru sokorru, husi Cruz Vermelha, hanesan ami halo karta pedidu ba sira. Nanti sira mai apoiu, ami presiza kona-ba hanesan, ba bee, alimentasaun ruma ba sira durante apoiu. Entaun, ami halo fila ne'e hamutuk de'it ba iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura. Ami hatama orsamentu ne'ebá mak fee ho tékniku nian, mós prepara ba, ohin ha'u sita tiha, ha'u mensiona tiha ona. Katak orsamentu ne'e montante 8000 e tal. Ami halo pedidu ba iha Sua Exelénsia Ministru Desportu, Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura, fiar katak iha ona despaxu ho kampu da liga. Ne'ebé depois ami hein katak sei iha transferénsia ba iha konta bankária ne'ebé komisaun prepara. Aleinde ne'e, sponsor ba atividade ne'e rasik mak emprezáriu nasionál no internasionál, inklui husi governu sira. Reportajen Melania Conceição, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.